Mane public place si pute damji pu ta he alam. Arat atum, kopuson masi itum edet elongri kecherai komi ma. Halabangso mathasi pini nelitum labangso rally bilo. Lapen pini nelitum chetheklonglo ladak. Kadokave ma ke dak chingrum-et un-edetlo, athema Lumbajong ke angkang thepik, lasi Manja apar atum an ke dak an vangvedetlo. Lapen Berola nangkanghong atum ta do, Manja nangkanghong atum ta do. Pini ladak lo chetheklonglo, hajar hajar amonit si dak chingrumlo. Latum aphan ke BJP lapen Congress atum ason ra meeting nangchetongdunnon, 500 lapen 1000 nangpipo pu arat kali lagi. Amethang jongjong pen, methang akhi adat pen chekhorosi alanglitum vanglo lapen nangparlo. Han kejor atum punoi, heng kejor atum punoi, din hajira choklem atum punon, ba kaprek kaprek a business keklem atum punon, auto kevek atum punon, alanglitum methang methang akhi chekhorosi alanglitum khei longri aphan mathasi alanglitum nangparlo. Lasi pini labangso rally pen lahelo Karbi Anglong angkangpi, inglong akhei, inglong aso do-an aphan keraikom thepji aparty ke APHLC anchotlo pu abangke ilitum Karbi Anglong arat atum non chinidanglo. Lasi chorolo pini alanglitum hajar hajar amonit nangkevar. Ilitum damtang arni anta pubomlo, ilitum Karbi Anglong lake keche kebe atum bang nangcherai chiplo. Latum pen itum chepejokji pulote ilitum akhei atum mek prangsi itum edet elongri cheraikom chip nangpo la Sixth Schedule to the Constitution of India aron ateng pen labangso council koson mesi itum kecharipon pemik kathek ma, halasi nelitum jasemet itum Sir J.I. Kathar pen along along awareness kipi pen ajok pini amek prang rinti. Lahelo chorolo si non itum barpo ladak pen non ilongso pen aphi itum Sir J.I. Kathar pen non vangbomlo si ongdung asuri suri armu pen itum dak Lumbajong pen amenon kebari aphan pangcheng ponpo. Pini labangso rally along Tarabasa si padoji mati. Nanglitum ke-expect ateng pen bang ko-an hadak armu chetong? Nelitum akekom nai ta 60-70 thousand dak armu kepachetongji aphansi nelitum kabor-i. Lahelo. Lapen te dopik lang na nelitum along nangkedunji aphan dak kom se kom dak Lumbajong pen ta nangkedunji atum dopik lang. Setame nelitum gari abang pedor un-edet, athe BJP atum jahat meeting nangbidunbom. Nelitum kachini ateng ke self help group meeting, ho pipine meeting badi, awa bus hai dak kachithi lapu jo. Gari hai dak kachithi lapu jo. Lason amatsi agat me gari kelongle atum nangdo ulang. Halo. En, det lo.